Manila na isuspindir ang Sa Pilipinas. tao kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na paan. Tubig baha, noong binabot pa sa lampas na Dahil siya naanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway! Sa headlines kan mga barata, nasa likod kang kontrobersyal na video kang saro subot na Public Safety Office personnel ipapahanap. Camarines Sur Police Provincial Office mayong Christmas asin New Year's break. Komprehensibong pag-aadal sa epekto kang bagyong Christine sa siyudad kang Naga, gigibuhon sa masunod na simana. Bakbakan para sa Final Four kang Bukal Season 6, inaabangan na. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Pinagnigaran kan sarong personnel kan Public Safety Office na boses niya ang madadangog sa video kan sarong lalaking nakasulot nin uniforme kan Public Safety Office na nag-iistorya na may direktiba subuot an sa indang opisina. Nadakupon ang mga tricycle na may tarpulin kan sarong aspirante sa pagka-congressman kan Camarines Sur. Alagad kinumpirmar kaini na siya ang nasa video. Aramat ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Lakop ngunyan sa social media ang post kan sarong page na ipinapahiling ang sarong lalaki na nakasulot ng uniforme kang Public Safety Office kang Naga na nagsasabi na may kasuguan subuot na ipagbawal sa mga tricycle and tarpaulin kang sarong nagkakandidato sa pagka-congressman kan probinsya nin Camarines Sur. Saro man po akong empleyado kang siyudad kang Naga. Kahit pong tiniripon kami na pag nagtrangkilo na ang siyudad kang Naga, ang mga tricycle na may tarpaulin ni Nunoy Magtoto, ipapadara ko ang iba po nga ni pinarapod na kinaurulay. Dahil po da nagsunod, dadara ko po yan, tatawanan ng violation. Ang apot po, anong violation? Hirak man kang mga kasaraditan na nagtitirios na tricycle driver. Dapat ang pukusan ninda, ang kalinigan mo na kang Naga, saka tabangan ninda, bakong pagparadara ko po. Sarap man yan na nagtitirios. Hirak man. Ang anong po kayan, harassment yan. Ayan po, ang sabi sa muya, dakupon. Anong violation po? Harassment po yan. Hirak mi man. Kami man ang tutundagan kayan, pwede kaming kasuhan kaya. Bako man po ba kayang bawal? Kami man, pag nakiulay kami sa mga tao ni Nonoy or nagigdi kami sa tungod niya, paapo doon man po kami, wawarningan kami. Pag dahil po kami nagtubod, tatanggalong kami. Sarap pa man po yung pangigipit sa muya. Pwede yan ikag niyan sa harassment na arkan. Iyo po baga. Kasubagong aga, tulos man inihampang sa mga members kan media ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba asin ni Mr. Arnold Fausto kan Traffic Management Division ang PSO personnel na yaon sa likod kang kontrobersyal na video. Digdi pinag-ako kang PSO personnel na siya ang nasa video. Alagad bako subot niyang boses mantang mayo man subot siyang nagigirumduman na nagkaigwa siya ng interview. Clarification lang sir, itong hawak sabi mo sir sa imo pero baka po itong boses po. Dahil po, saka takot ako sa mga meron media po, pagkaranas mga hindi. Kaya araw niya po kanyo. Opo. Nagaroon dating dumating Paano po interview to, siya. paano po laging itong personang ito na pig video? May girumdum ka po na nakatindog na pig video po. Mayo po, dahil nag-aaral po talaga. Dahil nag-aaral, totoo lang po. Paano mo po nasabi na hawak mo ito? Kasi nakalambong si mukha mo eh. Ayun yung po kaya sa retrato, siya ako. Hindi ko man pong piling tangawa ko. Piling ko bagang araw ko. Sinabi man ni PSO Executive Director Rene Gumba na magibo silang paagi para ma-identify ang nasa likod ka nasabing naglalakop na video. Kasi magibo kami ng paagi na ma-identify ang may mga araw kaya na kagibuhan. Nakatagal niya nagtatrabaho ng tultul, nagtatrabaho ng mahigos. Ang sa iyang division head si Sir Arnold Fausto sa traffic management. So sabi ko, mas maray na mag-urulay kami tulos para ma-clarify ini. Ang initial na reaksyon, pati minsan kining iba niyang mga katrabaho, mundok sa iya. Nagtarang ko ngayong araw kaya. Irakman, sana dahil magparagiribong araw kaya na mga fake na video, mga kung ano-ano. So importante po na maprotektaran naman kung ano sa totoo. So at this point, yan lang ang gusto ming ipaabot, i-clarify ko sa mga pagkikita.
Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaglinaw ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na mayong kasuguan na magpadakop nin tricycle sa syudad ni Naga na may tarpulin kan sarong aspirante sa pagka-congressman kan Camarines Sur. Ang PSO personnel ang nagsayuman naman na magpa-interview sa mga taga-media. Pinagmaraitang ngunyan mismong aga, linawon ini. Categorically, sinasabi ta sa Public Safety Office, mayong sugo na arog kayan, mayong arog kayan na instruction. Kadto nagluwas iyan na garumay ordinansa kita na nagbabawal sa mga arog kayan na pag-display sa mga trimobile. Pero pig-refer ta po iyan sa satuyang legal officer. As in, may kitang order na mag-execute ka iyan tabi. Padago sa mga bareta, lokal na gobyerno kan syudad kan Naga makondusir nin komprehensibong assessment sa epektong pinagwalat kan Bagyong Christine. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Cristina Valenzuela. Huli sa dakulang danyos na winalat kan Bagyong Christine sa syudad kan Naga kanakaaging bulan ning Oktubre, liwat babalikan si mga nangyari asin sinaging aksyon kan lokal na gobyerno kan Naga. Inako ni City Administrator Joselito Del Rosario nagabos nagkabirigla sa epekto kan Bagyong Christine. Bako lang ang Naga kundi maging ang ibang pagtaraid na munisipyo. Ini po comprehensive assessment. Then ano po si mga next steps na gigibuhon ta on how to approach this disturbances in the future kung sakaling igwa pa man, hopefully maayo. Sa gigibo na assessment, makakaibahan ang manlailain na representante kan mga ahensya kan gobyerno asin si mga eksperto na mataukan sa indang mga paliwanag sa nangyari. Ang mahaman sa nasabing assessment ang isusumitir sa sangguniang panglungsod asin sa Office of the Civil Defense. Ang target po kaning workshop na ni, assessment and workshop, yun na maging cross-sectoral siya. Then makuha talaga si mga expert opinions. We have invited Pag-asa, Mr. Mike Padua, mga experts from the different schools. Tangarig pong maihamantaan sa arong dokumento for submission sa Sangguniang Panlungsod and sa Office of the Civil Defense. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang issue, sa gilid kang salog harani sa tulay kang Tabuco asin Naga City People's Mall ang pwestong pinagdesignar para sa mga matyenda nin paputok ngunya na Pasko asin bagong taon. Susog ki City Administrator Lito Del Rosario sisiguraduhon ninda ang seguridad kan mga matyenda pati naman kan mga mabarakal nin paputok. Apwera kani may otorisadong lugar naman sa kada barangay na pwedeng gibuhon ning community fireworks display area. Big alert ko po kani ang grupo kang task force na year in and year out ginigibo po ang pag-organize kan si mga pagtirinda ni paputok. Ang city po pig-designate itong Riverside diyan po sa may market sa gilid bilang venue kung saan po matirinda si may mga paputok, may mga security precautions po to. It's either na magbugtak ni mga baybay or tubig, tangarig pong emergency action nila just in case may problema. Then ito mga community fireworks centers or areas kasi nasa DILG memorandum po yan na dapat po ang mga barangay mag-organize ng community fireworks area na kung saan garusarang lugar nila po ang pagpapapurutokan kan si mga Sa iba pang bareta, ngunya na aldaw natapos ang pinagkondusir na basic life support and standard first aid training para sa 50 personahe kan Philippine National Railways sa Bicol. Susugi PNR OIC Station Operation Division Gerald Casaol. Dakulang tabang sa mga pasahero na may pagkaaraman sa indang personnel sa pagresponde sa pangangaipo medikal kan mga pasahero. Nahilingan man ni Operations Division Head Casaol nin interes sa training an sa indang mga personnel. Sa operation, sir, napakahalaga nitong basic life support training for awareness sa mga empleyado. Kapag nakaka-encounter po sila ng nahihimatay sa loob ng train o yung mga basic na first aid, yun po yung magandang objectives ng training na ito. Sa pagbabalik kang news break, Camarines or PNP da mapasunod nin Christmas break. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga
Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubok kasi ng opisina na isuspender ang Sa pesilidad. tao ka mga isyo sa war on drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha nung binabot pa sa lampas na medical. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas comply ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Minalabak Municipal Police Station na nakaalerto na ngunya na paabuto na Pasko asin bagong taon. Ang detalyes kayan aramon ta sa report ni Christine Reyes. Naghahanda na ang mga personahe kang Minalabak Municipal Police Station para sa paabuto na kasiributan kang Pasko asin bagong taon. Sa iniluwas na direktiba kang Camarines Sur Police Provincial Office para sa ligtas Paskuhan, ang mga personahe kang mga Municipal Police Station sa probinsya kang Camarines Sur ang nakadeploy sa mga matataong lugar, tangaring mapaigting ang seguridad sa publiko, urog na malikayan ang anumang krimen na pwedeng mangyari. Susug kay Police Executive Master Sergeant Pedro Mora, Municipal Executive Senior Police Officer kang Minalabak MPS. Doble ang seguridad poon sa police visibility asin mobile patrol sa mga simbahan, market asin mga tinampo. Ang Minalabak PNP po susunod po kami kang guidance and memorandum from higher headquarters. Itong inaapod na ligtas Paskuhan, ma-maximize of deployment po on police visibility and mobile patrol. Mientras na nagrarani na ang Pasko asin bagong taon, mayo pa man subot darakulang krimen ang naiirehistro sa Minalabak Municipal Police Station, kasabay kan pangapudan kan PNP sa publiko na maging alerto. Usually digdi sa Minalabak, mayo man po digdi mga street crimes or other incident kasi bakuan po ning arog kang darakulang munisipyo na dakulang establishment. So digdi, peaceful man po sa kabilugan, peaceful man po ang Minalabak. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak.
Mientras tanto, kinumpirmar ni Police Executive Master Sergeant Pedro Mora kang Minalabak Municipal Police Station na mayo sindang Christmas as in New Year's break matapos ining isugo kan Camarines Sur Police Provincial Office para magtaon ng seguridad sa publiko ngunya na Pasko. Tulong personahe lang subuot ang mawawalat sa istasyon asin ang iba ayo ang nakadeploy sa mga simbahan, merkado publiko asin iba pang pinagtatawong lugar. Ang kasuguan na ginibo para mabawasan ang krimen na pwedeng mangyari sa ngunyan na holiday season. So digdi po sa Camarines Sur PPO ang ano po sa muya mayong no Christmas and New Year's break. So maximize of deployment ang matatada lang po sa station 3 personnel only and the other yaon po yan sa street during Christmas and New Year celebration. Sa police report, iridong pinagdara sa Bicol Medical Center ang biktimang si Francisco Clores kan Barangay Belen, Calabanga, Camarines Sur. Matapos ining tagaon subuot kan sa iyang bayaw na si Juan Obias. Para sira kan kaparehong barangay na tulos man na aresto kan mga otoridad. Susug sa report, may pinag-iistoryahan subuot ang biktima asin misis kaini na si Teresa nakapangaran kan sospek. Nadangog subuot ini ni Juan kung kaya dali-daling nagtuktok sa harong kan mga biktima na yaon sa pagkakan. Kan magbukas ang pinto, tulos tinaga kan sospek an sa iyang bayaw na tinamaan sa kamot na tulos dinara sa ospital. Ang sospek ang yaon sa impluwensya nin ara kan mangyari ang insidente. Halat kan PNP kun masa ngat nin kaso ang biktima sa iyang bayaw na sospek. Sa iba pang bareta, matapos masuspinde ang pinagahalat kan mga estudyante kang Naga College Foundation na 2024 intramurals, ngunya na aldaw formalmente na ining pinagpunan. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni campus correspondent Kenneth Del Mundo. Sa opening kan pinakahalat na NCF Intramurals 2024 na napostpone nin nagkapirang semana nin huli sa mga nag-aging bagyo, maugma asin panuliwat nin paglaom na pinuknan ang nasabing aktibidad ngunya na Biyernes, December 6. Pinuknan ini sa paagi kan Santa Misa. Sunod, ang Assembly of Athletes and Officials kung saan ginibo ang flag raising kan kada department. Sinundan ini kan pagsulo kan torch na iyon simbolo kan pagpuon kan manlain-lain na sports events. Asin ang pinakahalat, iyo ang formal na pagpuon kan NCF Intramurals 2024 na pinanginutan ni Naga College Foundation President Mr. Mario Villanueva. Ang trademark natin, we are tigers that do know how to rise up. And here we are, doing something that we should be doing as part of our physical fitness. Si VP for Academic Affairs Elizabeth Maniquez ipinag-highlights ang importansya kan intramurals sa eskwelahan asin lambang estudyante kan NCF. Every school like NCF aims to develop students holistically. So it's not only in your academic activities where we will hone your skills, but also in events like this. The intramurals. Kan Oktubre 21, bago masuspende ang mga kawat, ginibo ang bench cheering dance competition na pinagpartisiparan kan manlain-lain na departamento. Ang College of Criminal Justice Education ang naging champion. Para sa One Media TV 48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta. Bakbakan kan mga team sa Bukal Season 6 para amay makapwesto sa Final 4 magpapadagos sa agang Sabado. Ang kumpletong detalye sa report ni Campus Correspondent Maui Balane.
Ngunyan na maabot na Sabado, December 7, mabakbakan ang mga natatadang teams para sa pwesto sa Final Four. Pupunan ang knockout match para sa Juniors Division kang NCF Cubs laban sa Genesis College Roaring Lions. Susundan kan Daragan National High School kontra Adno Junior Golden Knights. Mahampangan man ang Amando Cope College as in University of Nueva Cáceres. Asin para sa Seniors Division na magiging huring kawat kang Aldao, malaban ang Annunciation College of Bacon Sorsogon kontra Amando Cope College. Sa maabot na Domingo man, December 8, huring Aldao kang quarterfinals. Pupunan kang Camarines Sur Polytechnic Colleges kontra sa Universidad de Santa Isabel. Masunod para sa Juniors Division ang hampangan kang ACLC Hawks laban sa Annunciation College of Bacon Sorsogon. Para man sa huring kawat kan Aldao ang mainit na aksyon kan tapatang NCF Tigers as in STI Olympians. Abangan ang masurunod na laban as in suportahan ang team na maut nindong manggana ngunyan na season. Para sa One Media TV 48 Naga, Maui Balane, Newsbreak. Mga tugang 19 turog na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo, Canaga College Foundation Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. De malingaw na i-follow ang sa mga official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas. tahog ng mga isyo sa war on drugs, palagos man sumot ang higit na Ang tubig baha, nung hinabot pa sa lampag na magiging. siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga, Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatera ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may siya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation.